Ngunyan na detalyes na kita kan mga barata apuspusan ngunyan ang ginigibong pag-andam. Kan opisina kan Comelec digdi sa laog kan syudad nin Irigamagin sa iba pang mga opisina kan Comelec digdi sa laog kan probinsya nin Camarines Sur. Ini para sa nagraraning pirilian sa maabot na Mayo 9. Saro sa pinagkakasibutan ngunyan na maidistribuer iyo ang voters information na sheets sa 36 na barangay. Digdi sa laog ka na syudad nin Iriga. Sabi ka na Comelec sa syudad na pinapanginutan ngunyan ni Mama Marie Taduran, an officer in charge. Magkakanigusa naman na aramon o ilistaan na mga numero sa balota kan mga kandidato nga gustong iboto ka na mga botante in kaso maresibina kan mga inian voters information na sheet halis sa opisina kan Comelec. Sa araw kadi nga paagi magiging madali o mapapadali sa mga botante na pagboto orag na duman sa mga may edad na person with disability si dibapang botante na nangangaipon ng asistensya sa pagboto. Sa syudad kan Iriga base sa pinagpaluwas na datos kan Commission on Election, iguan ng restradong botanteng nag-aabot sa 73,526 mantanga nasa 107 man na clustered precinct o igwani nasa 38 na voting centers basado sa pinagapaluwas sa kana Comelec. Sinabi pa sa informasyon na ipinagapadara sa paagi nin text sa IR News, may mga nanotaram naman na nagabalgar sa Comelec Ganban. Sina Mayo Manin barangay na pwede ser ibugtak sa areas of concern na ngunya na pirilian. Barreta Express. Pinasalamatan na kana tagapagtaram kan Iriga City PNP na si Lieutenant Bel Serino ana mga Irigenyo huli naman kana huli takon bako sa inda ay magiging matrayumpuan sa inda mga programa o rugnaan pagkakadakop kan mga personang wanted na igwanin ina atubang na kaso. Kasabay naman digdi sa pinasalamatan ana mga miyembros kan Iriga City Philippine National Police na iyo ang nagtuturuang tuwang nga tangani na maging matrangkilo ang bilog na syudad. Kasabay sa mga pahayag kan tagapagtarama kana Iriga City Philippine National Police ana pangapunan sa mga na-issue man na ticket o citation ticket kan Iriga City Philippine National Police huli naman sa mga bayulasyon na sa ordinansa kan syudad. Daw guntaan mga binutasan na pahayag kan tagapagtaram kan Iriga City PNP. Ng mga nagkaroon po ng ticket doon po sa ating citation traffic ordinance ng ating CPO. Kung maaari po, bayaran niyo po yung inyong mga ticket dahil ito po ay isa sa magiging problema niyo pag hindi niyo pong pinabayaan. Maaari po kayong magkaroon ng warrant of arrest kasi yung mga traffic ordinance po yan na napabayaan niyo po, magiging kaso po yan at pwede po kayong nalihil. So kung mayroon po kayong hindi nabayaran, maaari po kayong magpunta dito sa ating himpilan, dito sa PNP Iriga para po maayos po ang inyong kaso. Kasi kaso na po yan, pag hindi niyo po yan nabayaran. Napahayag kan tagapagtaram kan Iriga City PNP na si Lieutenant Bel Serino.